Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Mire mangle peinalen, mire mangle prajalen. Ko kratko mangavate daftben jek tikno na sjeti, tari slučka so te sinjape maškarko Ibrahim a.s. taj o meleko solela o duše, odnosno o meleko o Azraili ili penđardosar o meleko maut. Kada Allah vakti o Ibrahim te preselino pestarja kaja dunjaja, o Allah Đelešanihu biçalgja e meleko e Azraile ku Ibrahim a.s. Heva kergaleske ja Ibrahim o Allah biçalgjama te lafti duša. Ama o Ibrahim a.s. sinelek mekami, jek stepen, jek anav dominja Ibrahim halilullah. Со значењето anav Ibrahim halilullah? Ibrahim halilullah значењето е Allah е скоро пријател. И тародова себе пи о Ibrahim и пучела е Азраиле. Ја Азраил. Сар шајек пријатели, делел е пријателескири душа. Кодва моменти о Азраиле ачило бизо тексти, бизо одговор. Сачикоте о Аллах на објавингалеске акава. О Аллах вакерга е Азраилеске. Ја Азраил. Вакер мире пријателеске. Пазарем на мангела овде дикелпе пе пријателеа. Па јек пријатели, јеке пријателеа, зарем наштите дикемпес. Име мангавате дикав мире пријателе. И о Азраили, вакили бримеске, ја Ибрахим алейхиссалам, ја Ибрахим халилулlah. То пријатели мангелате ди келтот. И одолеске да бичалгјаман те лафти душа, хем те джакорелесте. О Ибрахим алейхиссалам смири салило ке да шугја, ака ја објава, таро Аллах Джелешаниу. Хем тега не ангјапе го гјате, дека акаја дујна е тали пролазно, хем дека ке акаја дујна ништо на не вечно, него о амалипе е Аллах ескоро, тај од дикипе ко Аллах тало вечно. Па одолеске о робија е Аллах ескере, о верникја е Аллах ескере. Нека радиунемпес ке да авела о Азраили, телел оленгри душа, соске джана копиро господари, соске джана теди кемпе пире господареа, хем джана ко дживдипе кова со крајо на неле, ковајтало два дживдипе, о дживдипе јектаро овто дженетија е Аллах ескере. Било ко саво дженетескоро удартове, туте мериба на нетоволтут. Ама то дживдипе ке акаја дујнаја, будча бко завршинела, хем почминела јек јавер живото тро. О живото, кога со премате дејла со кергјалнин ке акаја дујнаја, ка овелту благодатија таро Аллах или ка добини казна. Ама кога кава случај, о Ибрахим халилулlah, сигурно и тало ко дженети, хем сигурно и тало пе господареа, хем пире пријателеа. Ака вама њум те сподели навтумен, тем туменге нике да ма разочарене тумен, ако ало о мерибе туменге, соске чаче, о мерибе и тало јек почетак, јек неве дживти паскоро. Овен састе со шунгенман, еселаму алейкум, рахметуллахи таала ве берекате.